Hola amigos, buenas noches. Saludándoles aquí un sábado. Ya se fueron las visitas. Ya me quedé solito aquí disfrutando mi pequeña fogata. Y una noche espectacular. Solo vean esa luna. Pareciera el sol, pareciera si estamos de día. La verdad que es impresionante como está hoy. No sé si alcancen a ver ahí, todo se ve iluminado. Creo que la cámara no lo alcanza a agarrar. Está hermosa la noche. Yo aquí disfrutando la fogata, viendo la luna y tomándome algo frío aquí, un cafecito. No se cansa ver. Tomando un cafecito helado, viendo viendo cómo las nubes pasan ahí. La verdad que muy pocas veces nos detenemos a disfrutar las maravillas que Dios ha creado para nosotros. Y se ven las estrellas. La verdad que el cielo está bien despejado. Solo hay unas cuantas nubes ahí. Así como ven la luna amigos, así se ve aquí ahorita en el momento. Nada de acercarlo, hacerle zoom in. Mira, aquí está el fuego. Así se mira. No es truco de cámara o en el video. Hay un avión ahí. La verdad que es una hermosa, hermosa luna hoy. Vamos a ver qué pasa si la acercamos. Ahí está, de cerca. Vamos a dejarla así. Bueno, yo sigo aquí disfrutando la noche. Ya solito, ya las visitas se fueron. Ya estamos casi a la medianoche. Ya para algunos es hora de dormir. Yo quise aprovechar para quedarme un rato más y disfrutar aquí la fogata. En la parte de atrás de mi casa. Aquí es un patio. No se alcanza a ver ahorita. Es un patio, la fogata aquí a un lado. Y la verdad que esto fue lo que me detuvo un rato más acá afuera. Esa luna. El clima súper agradable. Estamos quizás alrededor de los 75 grados Fahrenheit. Un clima no se puede pedir más en realidad. Hasta ya me están dando ganas de
de dormirme acá afuera. Si ustedes solo pudieran ver lo clarito que está aquí afuera. La verdad que el teléfono no hace, la cámara no hace justicia, pero ahí se alcanza a ver un poco más. Yo tenía años de no detenerme a disfrutar algo así. La verdad que ya la vida de adulto, pasar ocupado, pasar corriendo con trabajos, actividades familiares, bien poco se detiene uno a disfrutar las maravillas que Dios ha creado para nosotros. Así es que no les voy a cansar con el video. Saluditos. Espero que usted esté pasando un excelente fin de semana. Estamos ya un sábado casi a medianoche. Creo que estamos a mayo 18, si no me equivoco. Saludándoles desde aquí. Espero que ustedes lo estén pasando súper bien. Saluditos. Déjenos un comentario cómo está pasando usted su fin de semana. Saludos, que estén bien.